Ploh, ñu tơmơ nao alamat kông nifaq, alamat kông orang kông munafik. Yua kơ hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sabda kơ, pi nai orang kông munafik nă ñu mjai nă, pi nai ñu mjai nă, ñu hu ñă yua kơ kơnuk ñu mjai nă ong. Pi ñu mjai ñu lao măng ya. Pi nai ñu mjai nă, ong mjai nai lô. Păn tơpi, gơ̆ ngao nă nao buka kông hu phal pơyat ong. Phal pơyat ong mă, lao nă, atau lao gang nă, tơsa ñu. Tăn tua kơ nă pi nai ñu wa'ad nă, pi nai ñu wa'ad gang, ñu promise nă, ñu lô kơ, ñu lô pơpă pơka kông ñu wa'ad ong. Tơnăng ti tua, tăn pi nai ya, tơkai kơ năm ñu, tăn tơkai pao tai ñu, tăn akhir ñu ya pă wă. Akhir ñu ya pă wă. Tơkai kơ năm ñu, tăn pao tai ñu, tăn tơpi, akhir ñu, ñu ya kông kơ. Ñu kơbăt tơkai wă. Ka klao ni ya, jing ni ya hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya nă. Khan kông bơni alamat kông mơnuih kông munafik. Păn tơpi kông ka munafik ñu lô lô kâo lô. Ñu di lô čun lô jing ni lô. Darajat ñu păn tơpi, bơni nă klao, tơlam pŭ pơnui lam hadis ni kông Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kơ čika. Nâng yap kơ kê. Yua kơ, pi nai tơm mjai nă. Tơ thâo kơ Mungkar Nakir nă tơkăt ya mă. Tơkăt pŭ pơnui tơm mjai nă. Tơm mjai tơpă, tơpă Allah subhanahu wa ta'ala pai pahla, pơlai tơm mjai lao kơ pai tusa. Raqib Atid, afwan. Ka nă nă, nâng nă, tơ čika. Nâng pơlai ya tơ čika, maksud makna nă, ñu pơpă iman tơkai nă kơ, hu taqwa. Tapi nă ya tơ hu taqwa nă, tơ ñă ka kông ibadat, nao, bu ka kông siam siam kơ nă kơ. Pơlai ya, apu ka, apa nâng hasa jenis păn tơpi, insya Allah lăn mjai ni hu kăn pơhơn kông lă, gup lăn. Pơlai ya lăn hu kuasa, ya kơ mi wa tiang pưn hu thâo tăn hu ƀôh, walaupun lăn kuasa, lăn nai lăn ñă hu đô nâng. Păn tơpi lăn hu kăn mjai lô ong. Yua kơ pi nai ya manusia mjai lô nă nă, ñu lô ta wao pŭ pơnui ai. Mjai lô nă, ô, kâo ñă ni, kâo ni tê. Tapi akhir nă ya ba nă wă. Ta sah, hu kơ ong. Pơnâng nă lăn čika pŭ pơnui lăn. Insya Allah lăn čika pŭ pơnui lăn. Pơlai ya lăn kăn ñă, lăn ñă nă măng ya. Pơlai ya kăn ƀôh siam kơ, melainkan pơlai ya hatian đe kơ năm lăn nă. Nâng kăn ya Sulaiman mơ̆n ni, ngă mơ̆ ya pah tai lăn ya. Ơi Sulaiman kơ ƀôh hơi ñă ni čong ni yong tê. Maksud makna pơlai ya ikhlas pơ Allah, Allah subhanahu wa ta'ala pơhơn bơ̆ mơnuih nă mă pah tai lăn. Pơlai lăn ñă nă kăn bơ̆ ya mơnuih siam mă yom nă, maksud makna wa hai mă kơ, mă pah tai lăn. Ô, lô pơčol lăn nă wa, ô, hơi ñă siam lô. Jơlan hơi ñă ni, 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 thâo tơm mjai nă, ya lă pơčah kơ lăn nai, nă čong nă kơ. Pơlai ya lăn ikhlas, tăn lăn ñă nong spa. Tăn, wa man yattaqihi, hai ya huĭ pô ñu nă, tăn ñu spa nă. Fa inna Allah la yudi'u ajral muhsinin. Pơlai Allah subhanahu wa ta'ala kơ, hu paha lŏp ñu kơ la, ô, ka kông ñu ñă siam mơ̆n nă. Walaupun tơkai, ñu ƀôh ka ñu ta kan. Pơnâng ni tơ ya huĭ pô tơlao. Tăn tơ spa, kŭ kơ kơ dah. Yua kơ mi wa tiang pưn nă ñă pŭ găl gai nă. Pơlai tơ huĭ pô ô nă. Pơlai tơ huĭ ô, maksud makna yua tơ nao nă, nă tuah rezeki ô nă. Tăn tơ spa ô kơ, tơ hôm nai rezeki nă. Pơlai tơ huĭ ô nă. Kơ kơ dah tơ ñă nă, mă tơ huĭ. Tơ nă ñă pŭ găl gai nă, yua kơ lă tơ ñă. Tơ kơ huĭ. Hu pŭ ñă ya tơ huĭ. Tơ huĭ kơ nao nă kơ. Tơ huĭ kơ, pơlai tơ nă ñă ô, maksud makna ñu rezeki nă hu măm nai. Tăn tơ hu spa ô kơ, 10 kŭ, 90 lô tơ nao, tơ mai wa, kleh klao. Găl găl gai nă, mơ gai tơlam ha tĭt nă tơ nao, 8 mông nă, tơ nao. Yua kơ tơ huĭ. Nâng ya ibadat kơ nâng gai. Pơlai tơ kăn hu surga nă, tơ ya huĭ pô gai. Tơ ya tơng smiang gai. Pơlai ya tơ hu smiang tu ô, tơ ploh gai ngă tai nă, tơ kăn hu pahla nă hôm nai mai. Tơ hu ô gai. Tăn hu spa ô gai. Mlam la an, 10 la an, ini tơ tu pih nă nă, buka nă spa. Nâng ya kông lă, insya Allah ta'ala. Bơni, Tun Mahmud mai wa ya, insya Allah, lăn lăkao, ya lă bơni hu kăn announcement ô gai, păn tơpi lăn tơlam sơnun lô lô thăn maya. Alhamdulillah. Kông, alhamdulillah, kông lăn tŏ tŭng Muhammad Jaban lô lô thăn maya. Păn tơpi, tơlam thăn ploh mai nai, ya lă pŭ pô mơ̆n thâo găng gao. Păn ta ya ikhtilaf pŭ pơnui kâo. Maksud makna ñu nă tơlam thăn nao nai, lăn hu kuasa nă ñă hŏng Muhammad Jaban kâo. Yua hơget pŭ pơka nai nă hu kăn jai jơlan thua lô, păn tơpi insya Allah pă pô ya thâo. Kŭ nai ya nao ya pơ. Pnơ̆ng nai lăn kpahơn, lăn khăn, lăn ka hô ka mjai jơnum hŏng tian tian dran mi ôgai, masalan ñu Tun Mahmud, Tun Yakub, dan Tun Farid, dan Tun Abdul Bari, atau Tun Tahir. Lăn khăn pơh jơlan. Mŭk sa makna ñu, pahơn bŏ gŭp lăn dan tian tian dŏ pih, kông tơlăm jơnum nai lăn ka mjai ôh, pơntă pih lăn mjai kha nao wă, lăn niêt, lăn mai wă ƀăng nai nai, lăn tuah jơlan thua ya pơ, kyua kĕ jơlan, lăn hô kuasa tŏ, sơbĭ hŏng ni wa hô lô blan, hô lô thŭn ôgai, kyua kĕ lăn lô musafir nao wă, ñu lô lô, pơntă pih lăn jăk tuah rizki gai. Nơ̆ng lăn khăn tơbiă ngăn gŭp lăn dan tian tian support dan tŭng tai tai nai lăn khăn pơh jơlan ya umrah dan haji. Allah pôn tơlăm thŭn nao nai atau thŭn tai tai gai, insya Allah Taala. Kyua hơkĕ